Cikgu akan bawa murid-murid berjalan di sekeliling kebun cikgu untuk kita bersama-sama mencari apakah jenis tanah yang ada di kebun cikgu. Dan cikgu ada bawa bekas ini, bekas yang lut sinar untuk cikgu letakkan tanah yang ada di kebun cikgu untuk kita membuat penyiasatan bersama-sama. Jom bersama cikgu untuk membuat penyiasatan untuk topik hari ini, jenis-jenis tanah. Murid-murid, mari ikut cikgu untuk mencari tanah liat. Let's go murid-murid. Sekarang, cikgu berada di dalam air murid-murid. Jadi, mari kita mencari tanah liat bersama-sama dengan cikgu hari ini. Biasanya tanah liat berwarna kelabu atau kekuningan atau kemerahan. Oke, murid-murid. Cikgu sedang cari tanah liat, murid-murid. Murid-murid. Cikgu sudah jumpa tanah liat. Tanah liat seperti yang cikgu kata, dia berwarna kelabu, atau ada kekuningan, kemerahan sedikit. Cikgu sudah jumpa tanah liat untuk kita buat eksperimen. Cikgu letakkan di sini ya. Murid-murid. Sekarang cikgu akan bawa murid-murid untuk sama-sama dengan cikgu mencari tanah pasir pula. Ini bekasnya, cikgu akan isi tanah pasir di dalam bekas ini. Let's go murid-murid, mari kita cari tanah pasir. Oke murid-murid, di sini ada tanah pasir murid-murid. Perhatikan murid-murid, di sini ada tanah pasir. Jadi cikgu akan ambil tanah pasir ini murid-murid. Cikgu akan ambil tanah pasir nih, cikgu akan masukkan di dalam bekas ini. Tanah pasir ya murid-murid. Alright. Murid-murid, cikgu sudah ambil tanah pasir untuk kita bawa eksperimen kita selepas ini untuk mengenal apakah yang ada di dalam tanah pasir. Sekarang cikgu akan bawa murid-murid untuk mencari tanah kebun. Jenis tanah yang ketiga hari ini adalah tanah kebun. Jadi, cikgu hanya mencari tanah kebun itu berhampiran dengan kawasan ini saja. Jadi, mari temankan cikgu mencari tanah kebun. Cikgu sekarang berdekatan dengan satu tempat yang ada tanah kebun. Tanah kebun itu biasanya lebih gelap. Jadi, cikgu akan ambil tanah kebun. Ini adalah tanah kebun murid-murid. Cikgu akan masukkan tanah kebun ini di dalam bekas. Di dalam bekas ini. Cikgu ambil lagi tanah kebun, letakkan di dalam bekas ini. Murid-murid, cikgu sudah mengambil tanah kebun untuk kita belajar selepas ini meneliti apakah kandungan yang ada pada tanah kebun ini. Sekarang murid-murid, cikgu bawa murid-murid untuk melihat sendiri apakah kandungan tanah yang cikgu sudah ambil sebentar tadi. Jadi cikgu gunakan ini whiteboard kecil yang putih ini supaya murid-murid boleh nampak dengan jelas apakah yang ada pada kandungan yang ada pada tanah tersebut. Murid-murid, inilah tanah yang cikgu sudah ambil tadi. Ini tanah kebun. Tanah kebun, lepas itu ini tanah liat. Tanah liat. Dan ini adalah tanah pasir. Sekarang ini cikgu berada di kebun cikgu. Sekarang bekas ini yang cikgu gunakan, cikgu akan pindahkan dahulu murid-murid. Kita ambil satu demi satu jenis tanah ya. Mula-mula sekali, ini adalah tanah kebun yang cikgu sudah ambil tadi. Cikgu buka ya murid-murid. Inilah tanah kebun yang cikgu ambil tadi ya murid-murid. Sekarang cikgu akan letakkan tanah kebun itu di sini. Murid-murid, ini adalah tanah kebun. Mari kita lihat, cikgu akan guna jari cikgu ya. Mari kita perhatikan pertama apa yang murid-murid nampak. Yang pasti yang murid-murid nampak sekarang ini adalah daun kering. Ada daun kering murid-murid. Kemudian
ada nih kayu buruk. Oke. Oke, ada akar nih. Akar-akar yang akan menjadi humus. Oke. Kita sudah jumpa ini cebisan kayu ada di sini. Oke, ada pelbagai jenis tumbuhan yang sudah mati dan akan reput yang membolehkan kita punya tanah kebun ini akan lebih subur murid-murid. Ada daun kering murid-murid. Ini ada daun kering. Ini ada daun kering ya, daun kering. Kita sudah jumpa ranting yang sudah reput, akar-akar ya. Oke, mari kita lihat jika ada hidupan lain selain pada tumbuhan yang sudah reput, oke, yang sudah mati. Jika ada hewan, kita cari ya murid-murid. Kita cari. Oke. Harap-harap ada ya murid-murid. Sebab cikgu ambil ya tadi, jika ada cacing kah. Oke. Cikgu buka. Oke murid-murid, perhatikan ada cacing ya. Oke, perhatikan murid-murid ada cacing. Oke, murid-murid sudah jumpa tak cacing tuh? Perhatikan di sini ya, cikgu fokus. Oke, ya bergerak-gerak ya murid-murid. Oke, jadi ada cacing juga untuk tanah kebun ini. Cikgu ambil ya. Mungkin murid-murid ada yang tak biasa. Cikgu udah biasa lah murid-murid. Oke, ini adalah tanah. Ini adalah cacing ya murid-murid. Oke, nah dia bergerak-gerak. Oke, jadi cacing ini juga boleh menyuburkan tanaman. Oke, mari kita cari jika ada hidupan lain. Oke, mari kita perhatikan murid-murid. Oke, ada hidupan murid-murid. Nampak itu? Aha. Oke, ada hidupan lain di sini. Oke, di dalam tanah kebun. Tanah kebun biasanya banyak benda hidup. Oke, murid-murid, ada lagi hidupan sini. Perhatikan. Oke, ini ya, murid-murid, perhatikan. Oke, dia ada hidupan di sini yang sudah mati agaknya. Ya, sudah mati murid-murid sebab tidak bergerak. Oke. Oke, murid-murid, ada cacing. Ada hidupan ini, nampak nih. Oke, ini juga hidupan yang ada pada tanah kebun. Kita kumpul ya. Murid-murid sudah nampak pada tanah kebun ini ada daun kering, ada ranting. Ini ya murid-murid, ranting kayu yang sudah reput. Oke. Ada akar-akar ya. Semua ini akan jadi humus. Jadi humus ini boleh menambahkan kesuburan tanah. Jadi tanaman kita itu lebih subur. Kenapa? Sebab mempunyai nutrien yang cukup. Oke, kandungan nutrien yang cukup untuk pertumbuhan anak pokok. Oke, warnanya apa murid-murid? Warnanya adalah warna gelap, warna hitam, ada juga yang warna coklat. Nah, ini adalah tanah kebun murid-murid. Oke, jadi kita sudah jumpa juga hewan yang ada pada tanah kebun seperti cacing. Ada juga ulat gonggok tadi, ada kumbang yang sudah mati. Oke, ini adalah penemuan kita hari ini bersama-sama dengan cikgu berdasarkan video tanah yang cikgu baru ambil sebentar tadi ya, murid-murid. Siput. Oke, ini adalah cengkarang siput. Rasanya cengkarang siput ini sudah mati ya murid-murid. Ya, sudah mati murid-murid. Oke, jadi inilah antara. Oke, nampak, perhatikan. Kita jelaskan. Oke, ini adalah cengkarang siput yang sudah mati. Oke, murid-murid. Jadi murid-murid sudah nampak sendiri kandungan tanah yang ada. Oke, dan warnanya macam mana, apakah yang ada pada tanah kebun. Oke, sebelum itu cikgu lupa ya. Oke, untuk tanah kebun ini apakah tanaman sesuai? Oke, sayur-sayuran, ya sayur-sayuran kita boleh tanam. Lepas itu kita boleh tanam juga pokok bunga. Oke, tempat cikgu ini ada banyak pokok bunga. Oke, semuanya menggunakan tanah kebun ya. Ini adalah tanah liat yang cikgu ambil sebentar tadi ya. Cikgu pegang. Oke, mari kita letakkan di atas sini ya. Mari kita buat pemerhatian. Oke, murid-murid, ini adalah tanah liat. Pertama sekali
tengok apa warnanya. Oke, apa warnanya? Warnanya adalah ada yang kelabu dan kemerahannya murid-murid. Oke, kelabu, kemerahan. Oke. Nah, apa yang kita perhatikan untuk tanah liat? Tanah liat ini dia punya butiran tanah sangat halus murid-murid. Perhatikan, sangat halus. Oke, sangat halus. Oke, butiran tanahnya sangat halus. Oke, jadi pertama tadi warnanya adalah kelabu dan kemerahan. Oke, dan murid-murid, kamu boleh jumpa tanah liat ini mungkin di kawasan sawah padi. Siapa yang tinggal di kampung, macam tadi, cikgu ambil tanah liat ini di sungai, di tebing sungai ada, tepi sungai itu ada tanah liat. Oke, dia memang liat murid-murid. Oke, sangat liat. Oke, kalau kita buat dia tembikar ataupun pasu kecil pun boleh. Kita boleh bentukkan dia dengan apa yang bentuk yang murid-murid suka buat. Apa tanaman yang sesuai untuk tanah liat murid-murid? Oke, bila kita ambil di sawah padi sudah pasti sesuai untuk tanaman padi ya murid-murid, untuk tanaman padi. Ini liat, tanah liat. Itu sebenarnya ya sangat liat. Oke, cukup buat gumpalan satu ya, cukup buat gumpalan. Oke, katakan sekarang cuma nak buat gumpalan. Oke, perhatikan. Oke murid-murid, cikgu sudah buat satu gumpalan daripada tanah liat. Oke, ini adalah tanah liat. Oke, cikgu langsung mula. Tanah liat berwarna kelabu dan juga kemerahan. Oke, dan butir tanahnya sangat halus. Sangat halus. Oke, sangat halus. Dan kamu boleh jumpa tanah liat ini di sawah padi, di sungai, di paya juga boleh. Dan padi adalah tanaman, contoh tanaman yang kamu boleh tanam dengan menggunakan tanah liat. Oke murid-murid, ini adalah tanah pasir. Oke, pertama sekali perhatikan warnanya dahulu. Oke, untuk tanah pasir dia ada kekuningan, Oke, ada warna kuning, kekuningan, dan juga ada yang warna kelabu putih, ada yang berwarna putih, kelihatan ada putih kan murid-murid, ada kelabu, ada kuning. Oke, jadi ini adalah tanah pasir. Oke, tanah pasir di mana kita boleh dapat murid-murid? Kita boleh dapat di pantai, di sungai, di gurun yang paling kawasan berpasir yang sangat luas di permukaan bumi. Jadi murid-murid, sekarang ini mari kita perhatikan dengan lebih dekat. Oke, pasir ini hanya ada dua saja ya murid-murid. Satu, kita akan jumpa butiran batu yang kecil-kecil. Oke, coba murid-murid perhatikan. Kalau murid-murid jumpa butiran, nampak murid-murid ada kelihatan butiran batu yang kecil. Dan selepas itu kamu akan jumpa butiran yang halus. Yang halus itu adalah pasir murid-murid, yang halus. Ada butiran yang agak besar, ada butiran yang kecil. Oke, jadi pasir mengandungi batu yang kecil. Oke, perhatikan ada batu kecil dan ada pasir. Oke, di sini ada butiran yang agak besar, atau yang kita boleh katakan batu yang kecil-kecil, batu kecil. Oke, nampak murid-murid ada batu kecil dan ada juga yang halus. Oke, itu adalah pasir. Jadi tanah pasir mengandungi batu yang kecil dan mempunyai pasir. Jadi ada dua sahaja kandungan yang ada pada tanah pasir. Apakah tanaman yang sesuai untuk tanah pasir murid-murid? Oke, yang paling sesuai adalah pokok kaktus. Jadi di depan cikgu ini ada pokok kaktus. Bolehlah cikgu bagi tengok sedikit. Oke, ini adalah pokok kaktus cikgu. Oke, yang menggunakan tanah pasir di dalam dia. Jadi pokok kaktus ini menggunakan tanah pasir. Oke, murid-murid, cikgu masih di kebun lagi. Cikgu bawa murid-murid untuk melihat lebih dekat untuk menambah pengetahuan murid-murid. Kita mau tapis tanah ini supaya kita mau lihat apa kandungannya. Sekarang cikgu ambil tanah ini. Oke, cikgu masukkan di sini. Oke, bila cikgu letakkan air,
Cikgu letakkan air murid-murid, ia akan menghanyutkan butiran tanah. Di dalam tanah kebun ada juga tanah pasir ya murid-murid. Ada tanah pasir, ada batuan kecil juga untuk tanah kebun. Oke, mari kita tapis. Abang dekat. Oke. Perhatikan murid-murid. Oke. Sehingga kita lihat apa yang tinggal supaya lebih jelas apakah kandungan lain tanah kebun. Lihat, inilah hasilnya selepas cikgu tapis. Oke, untuk tanah kebun murid-murid, kita sudah tahu bahwa dia ada ranting. Oke, ada ranting kayu. Kemudian ada daun kecil, ada daun ya murid-murid. Ada daun kecil. Kita akan jumpa juga batu yang kecil. Oke, murid-murid, ada batu kecil lah murid-murid. Ini batu kecil dia. Oke, batu kecil. Kita jumpa. Dan kita akan jumpa juga butir pasir. Perhatikan murid-murid, pada permukaannya ada butir pasir yang halus. Nah, ini pasir. Oke, ada pasir. Oke, jadi inilah kandungan tanah kebun murid-murid. Oke, seperti yang cikgu terangkan murid-murid, tanah pasir ini dia ada dua sahaja, yaitu batu kecil dengan pasir. Jadi kita akan gunakan bekas ini. Oke, lepas itu kita masukkan tanah pasir di dalam penapis air. Oke, mari kita perhatikan. Yang tinggal nanti murid-murid adalah batu kecil, manakala pasir itu akan jatuh ke bawah. Perhatikan ya murid-murid. Oke, murid-murid, sekarang inilah hasilnya. Ini adalah batu kecil, manakala pasir yang lebih halus itu sudah berada di dalam bekas ini. Oke, jadi murid-murid, sekarang murid-murid lebih paham kandungan tanah pasir. Ini adalah tanah liat. Cikgu akan masukkan air. Oke. Oke, cikgu akan masukkan tanah liat ini. Oke. Jadi tanah liat tidak ada kandungan lain. Oke, hanya butiran tanah yang halus sahaja. Nah, itu saja tanah liat. Oke, cikgu harap murid-murid lebih paham tentang eksperimen hari ini. Oke, itu sahaja aktiviti hari ini untuk kita mengenal dengan lebih dekat semua jenis tanah. Tanah kebun, tanah pasir, dengan tanah liat. Untuk kelas yang seterusnya, cikgu akan bawakan kepada murid-murid hasil eksperimen menggunakan tanah ini untuk kita melihat lapisan-lapisan tanah apabila cikgu simpan tanah ini di dalam bekas lut sinar. Jadi sampai jumpa lagi dan jangan lupa untuk bersama kelas cikgu untuk kelas yang seterusnya. Bye-bye.